Друзья мои, у нас здесь 30-40 минут перерыв. Обед у нас будет в 3 часа дня, еда будет там бесплатно. Но если вы уже проголодались, вы можете купить здесь турецкие лепешки gözleme. Здесь мальчик сидит, старый мальчик сидит. К нему подходите, заказываете. Есть с творожным сыром, со шпинатом, шоколадом, яблоком и сахаром. Подходите к нему, платите, заказ даете. Он говорит тетушкам, что нужно сделать для вас. Они раскатывают тесто, кладут вашу выбранную начинку, закатывают, кладут в печку и для вас жарят. Я здесь буду рядом, чтобы помогать с вашими заказами разобраться, если что. Туалет, вниз, ступенечки, бесплатно. Как будет время идти в автобус, я вас всех позову. Пожалуйста, столики, стульчики, располагайтесь, отдыхайте. Daje dyla, mam na piersi krokodyla. Szepnęła do mnie, jestem magnes. To zadziała na nią jak magnes. Stawiam jej szota, ona go pije. Kopalnie złota dziś odkryję. Na parkiet wbijamy, na pełnym lansie. Do góry skakamy, bo podoba nam się. W jej oczach już widzę dwa wody lampiony. Wyczuła już we mnie grupy. Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak pijąc. Patrzy na mnie, drinka pijąc. Wyczuła we mnie pieniądz. Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak pijąc. Patrzy na mnie, drinka pijąc. Bo wyczuła we mnie pieniądz. Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak pijąc. Patrzy na mnie, drinka pijąc. Bo wyczuła we mnie pieniądz. Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak pijąc.